Hanggang dyan lang. Taas mo dalawang kamay mo. Hanggang dyan lang. Sagad na yan. So parang ano lang, pantay lang halos ng tinga. Baba. Pumalalim. Relax sila. Relax lang. Ganun lang. Malalim. Then, exhale. Relax muna ito. Okay na ito, tatay. Nasaktan ka, hindi? Okay, good. Relax lang. Diretso pa. Malalim. Then, exhale. Malalim. Buga. Oh. Dami. Idikit mo yung baba mo sa dibdib. Inin malalim. Buga. Wala na. Sige, relax. Inin malalim. Buga. Lambot mo lang to. Relax mo. Inin. Buga. Relax. Wala dito. Wala ko dito. Buga. Relax. Relax. Okay po. Success po. Ramdaman mo, merong nahila or na-adjust mo na? Okay po, sige. Inhale naman po kayo malalim. Inhale malalim. Din siya. Okay. Relax lang. Okay. Relax lang. Number adjustment po. Relax lang. Din exhale. Relax na. Meron, no? Inhale malalim. Then exhale. Relax. Sige lang, relax lang. Relax. Oh, narinig mo? Nag-release yan, no? Relax. Everybody. Relax. Relax. Finger lock. Finger lock. Ito.